Hello, sopi u le nao, nu le pa, gol le pai te ho jouse, Pakai Christa min in kahin lemcheh uve. Vannoi leiset thusoh ho hi ivetna hile, Pakai nikho chu anai tai ti hi imu thei tauvin ahi. Vannoi mun chom chom a ling nasatah tah a kihot in, mun chom chom a tui alen in, gal thuthang akija in, gam le gam, nam le nam akidouvin, leiset chung hi akithing jeng tan, ivetna hile alunghang abang jeng tan ahi. Tuni hiche video a kahin sei ding hi, vannoi leiset mun chom chom a ling kihot ho, chule Bible in ling kiho chungchang hi ipi ti asei em ti hi kahin sei ding ahi. Vannoi a mun chom chom a ling nasatah tah ana kihot in, August nisim 20 chun Colombia gam a chun ling nasatah ana kihot kit in, anasat dan chu 7.4 magnitude ahat in ana kihot in ahi. Thusoh a imu dungjui uvin mi 100 val athi in, chule ling nasatah kihot chun hospital, shopping mall ho, chule school ho, thinglhang le phaicham mun chom chom a ling nasatah chun ana kihot in ahi. Ling kihona video themkhat ana veu hite. Dylan! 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 Sube, que está temblando. Sube, corre. Corre, que está temblando. Corre, salte, ve. Dios mío, Dios mío. Dios mío. Padre Santo, Padre Santo. Padre Santo. Padre Santo. Dios. Ay, Señor. Dios, por favor, no más, por favor, ten misericordia de nosotros. Por favor. Dios, ya. No más, no más, no más, no más, no más, no más. Ay, por favor. Dios, Dios, por favor. Dios, Dios. Dios, Dios. Dios, Dios, Dios. Vamos, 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 que temblor, temblor. Temblor, temblor. Quédense quietos. ¡Salgan todos a la calle, ey! Señor Jesucristo, por Dios. Señor Jesús. Miren cómo se cayó ese edificio, estaba lleno de gente. Miren eso. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Ten misericordia, Dios mío. Tranquilos, tranquilos, tranquilos. Ay, amado celestial. Santo Padre. Dios amado. Uy, marica. ¡Ey, salga! ¡Corra, corra! Marica, ¿qué pasa, huevón? Uy, perro. ¡Salga! Ay, Dios mío, bendito. Uy, gonorrea. Vamos, Señor. Que arranque, necesitamos que arranque. Ay, gonorrea, temblor tan asqueroso. Otro. ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío, mi vida! ¡Mi mamá! ¡Se cayó! Dios santo. Ey, ojo con esa pared, muchachos. Paramédico, paramédico. Paramédico. Sopite ho, tukum ling kihona thusoh ho kamu ahin, kalungthim a nasatah in Pakai Jesu Christa thusei ho doh ho kageldoh in ahi. Matthew bung 24 chang 7 na a chun hitin ana sei e, ijeh inem itile, vai khat le vai khat, gam khat le gam khat hung kidou intin, mun chom chom a kel lhan tin, natset lang intin, ling kihot ding ahi, atin ahi. Hiva aseina hi, mun chom chom a, leiset pumpi mun chom chom a hi, ling kihot ding ahi, atin ahi. Hiva kaga seidoh nom chu, mun chom chom a, phat chom chom a hin, ling ana kihot nan ahi. Hijongle, tukum 2026 a ling kiho hi, kangaito ahile, kidang kasan ahi. Ajeh chu, leiset mun khat a pat in hiti hin ban nei chan ahung kitol, ahung kitol, ahung kitol touvin, ahung kitol in vannoi leiset mun chom chom a aum soh kei in ahi. Tukum 2026 a ling kihot ho lah a nasapen ho lah a gahet thei ho chu, June lha nisim 24 a chun Venezuela gam a magnitude 7.2 chule 7.5 hut ni in ling ana kihot in, thil le lo tamtah ana se in, in tamtah jong ana chimlha in, thil le lo tamtah jong ana se in, mi 6000 val ana thi in ahi. Chule akisukha alim ho chu mi 61,000 val hospital a kijen in ana kisei in ahi. Hiche tukum a dinga anasapen mi tam thina pen ana hitai. August nisim 10 nikho chun Colombia gamsunga magnitude 7.4 ana kihot in, in le lou tamtah se chu in imu tauvin, chule mi 100 val thi in akisei in ahi. July nisim 28 na chun Japan gam a magnitude 6.8 ana kihot in, chea chun in le lou tamtah ana suse kit in, chule mi 18 thi in thulhut akimu kit in ahi. Chule April nisim 3 ni jong chun Afghanistan a ling nasatah ana kihot kit in mi 12 ana thi e kitin ahi. March nisim 24 a jong chun Tonga gam a 7.5 magnitude ana kihot kit in, March nisim 30 ni a chun Vanuatu gamsunga jong 7.3 a hat ana kihot kit in, April nisim 20 a chun Sanriku Japan gam a jong chun 7.4 a hat ana kihot kit in, Mexico gam a July nisim 17 ni a chun 7.3 a hat ling ana kihot kit in ahi. Malaysia gam February nisim 22 a chun 7.1 ana kihot kit in. Adang ga minphah thei chu Myanmar, Sabah, Indonesia, chule Middle East gam chom chom ho a jong chun nasatah in ling ana kihot e ti news ho a chun imu uvin ahi. Ahile sopite ho, tunia kasei nom chu, mun chom chom a kijom thala hitabang tah a ling kihot nasatah te ho, mi tamtah thina, in le lou tamtah kisuhsetna ho, hiche ho hi namu teng ule Pakai in ipi ti ding ahi ana ti em? Matthew bung 24 chang 33 na chu hitin asei e. Chutobang chun nangho jong hichengse chu aboncha namu soh teng ule, anaitai, kotbul hung geiya ahitai ti heuvin. Hijeh chun sopite ho, ichennau vannoi leiset hi ivet teng ahile, mun chom chom a hin calamities, natural disasters, tosetna jat chom chom alhung tan ahi. Bible a hin ling kihot nukhah pen, ling kiholna jouse kicheina ding, leiset hot linga Richter scale chunglam pehkhal lama ling nasatah kihotna, leiset jouse hotse ding ling kihot ding ahi tin Bible in ana sei in ahi. Thuphon bung 16 chang 18 na pat 21 chu sim ahile, hichun kol aphen o agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem umtil a patna chutobang lingpi kihot khalou hel, hitobang tah chun ling akihot tan ahi. Hichun khopi chungnung chu hop thum akiso tai. Chule chidang namdangte khopi chengse chu achim lhagam tan ahi. Chule Pathen lunghan chungnungna lengpi ga jukhon chu peh dingin Babylon khopi chungnung chu Pathen anga geldoh jingin aum tan ahi. Chule twikol gam jouse ajam mang gam tan, mol le lhang jong akiholmo tan ahi. Chuin mihemte chunga vana konin agih talent khat toh kikot gel len nasatah alhan. Hiche gelpi chun asuhgam jeh u chun mihemten Pathen ataitom tauvin ahi. Ijeh ham itile hichu nasa behseh jenga ahi. Hiche Bible changa hin imu tauvin ahi. Leiset umtil a pat chule khonunga jong um kit talou ding ling nasatah akihot in, Twikol ho jouse amang tan, mol le lhang ho jong amang gam tan. Hiti chun leiset hi akihot ling gam in, akihot keh gam tan ahi. Chule hiche Bible chang a imu dungjuiyin, leiset a ahing thei ho jouse jong agamhel tan ahi. Sopite ho, ajo langa video ivet uva, ling kiho nasatah chu 7 point a pat 8 kikah ahi nalaiyin, ahinlah building ho jouse jong achim gam tan, khopi sung ho akholah lah jing in, khopi sung ho achim gam tan, mipi ho alungling lauvin ahi. Ahinlah Bible a kisei hiche ling kiho nunung pen a hin, vannoi leiset thil jouse ahot chim in, lei ho akihot ling gam in, nasatah in hiti chun mol le lhang ho jong ahot cham gam in ahi. Hitobang tah a hat ling kihona a chun mipi ho jong amangthah gam tan ahi. Ahinlah sopite ho, tunia kahin sei ding hi ikichatna diuva kahin sei ahipoi. Amavang katup le kadoi chu ipi ham tile, Jesu lam ivet uva, Jesu lam ivet theina diuva kahin sei ahi. Hijeh chun imasang uva hin lingpi nasatah vannoi leiset pumpi hot ling a mi jouse jong thina thei, hiche lingpi kiho ni ding chu imasang uva um in ahi. Hijeh chun eiho ibitna diu chu adang aumpoi, Pakai lam ivet uva, Pakai ibel theina diuva kahin sei ahi. Ahile sopite ho, kahin doh nom chu, ipi jeh a hitobang tosetna thei, gamna thei tosetna ho hi um hintem? Hiche ho jeh hin alen aneo chapang kahepoi, mi jouse agenthei in ahi. Ahinlah tua kahin sei nom chu, hiche gentheina ho le hiche thilsoh ho, ling kiho a thina manna gentheina, hahsatna itona khel lama thil poimo jo aum chu kaseipeh nom nahiuve. Hijeh chun sopite ho, phaten ana ngaiyin. Pathen in atup le adoi hi, hiche leiset chonsetna mun, chonset lhahna mun hi venbit ding, tonsot kumkho a gentheina, hesohna, hiti tosetna ho hi umdansahna dinga avenbit ding ahipoi. Ajeh chu hiche hi setna mun, phatlouna mun ahi. Pakai Pathen tup le doi vang chu amithengte leiset a kona hi huhdoh ding hi ama akinlen pen ahi. Pakai in hiche vannoi leiset chonsetna mun, chonset in asuhset mun hi meiya asuhthengsahna, athah sema, leithah asemdoh kitna, hichea chu tonsot in ding asem ding ahi ti hi Bible a imuvin ahi. Thuphon bung 21 chang 1na chun, chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol manga ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi. Lei masa kiti hi tua ichennau leiset hi ahin, hiche hi Pakai in meiya asuhmanga, asuhthenga, leithah asemdoh ding ahi. Chujou tengle Pathen in van Jerusalem Pathen khopi chu ahin tol lhah a, leithah a chu ahin ngah a, Pathen le amithengte chengkhom ding ahi, ati. Thuphon bung 21 chang 3na chun, chuin keiman vana kon chun aw sangtah a thu kisei kajan. Veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung hitai. Chule amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Hallelujah, itobang tah a nom ding hitam, Pathen toh nikhat nitengle chenkhom ding chu. Hijeh chun sopite ho, tunia leiset a hesohna, gentheina, tosetna ho khel lama hi Pathen in amite dinga tohgon lenjo anei ahi kati ahi. Hijongle tunia genthei hesohna itote ho le tosetna ho hi Pathen in ipi ti dana soh dinga aphal ham tia hi nagel maithei, nadoh maithei ahi. Bible in ipi ti asei em ana veu hite. Thuphon bung 7 chang 1 apat chang 3 chu isim a hile, chujou chun vannoi leiset ning li a vantil li dinga, vannoi leiset chung le twikhanglen chunga chule thing chunga hui anun louna dinga, vannoi leiset hui li tuhtanga kamun ahi. Chuin Pathen hing melchihna choiya, niso lama kona hung kaltou vantil chomdang khat kamun. Ama chun hatah in asamin, leiset le twikhanglen suhsetna ding thu kipe a vantil li ho jah a chun, i Pathen sohte ho chala melchihna kanam masang seuvin, nanghon leiset le twikhanglen chule thing ho susa hih tadiuvin, ati. Sopite ho, lai imu theiu chu ipi ham tile, Pathen mi lungset hepi khotona venbit theina chun leiset hi bitna akoi nalai ahi ti hi imudoh uvin ahi. Leiset a tosetna, hesohna, gentheina ho ito ho hi Pathen in asolsah ahipoi ti hi imu uvin ahi. Ajeh chu hiche Bible chang hin veleu chun, vantil li Pathen a kona thilbol theina atina ahi jengin, vantil li ho chun leiset chung ning li, chung le noi, solam le lhumlam, leiset pumpi tina ahin, leiset pumpi le twikhanglen, leiset le twikhanglen pumpi a kona Hui ati tengle hiche gamna thei, thunoh bou tam, gal le tol ahilouva le toset tona thei thil phalou tamtah hung lhung ding ho chu aseina ahin. Hiche ho chu koin atuh tange ati em, vantil li ho chun atuh tange atina ahi. Hijeh chun Pathen a kona mi venbitna, khotona le hepina dimsetna a mi venbitna hichun leiset hi bitna a koi nalai ahi ti hi imu thei uvin ahi. Ipi jeh ham Pathen in amite ho, mithengte ho, amelchihna, anam tokah a, hiche vannoi leiset gamhelna, ling nasatah, leiset hotchim le leiset hotmang ding chu, leiset a gamna tahtah chu hung lhung lou lai ding ti hi Pathen thu a konin lungnolna imu uvin ahi. Amavang ajeh a isei banga chu Pakai lam ina vet khah louva ahile lung-olna ding vang ahipoi. Pathen mi lungset hepina le venbitna chun leiset chung hi suse hih lai uvin tia asei ahi. Ahile chutia Pathen in leiset chung hi avenbitna laija apumpia hi kisumang lou lai, kisuse lou lai ahile koi ham tunia hitabanga gamna thei, tosetna, tamtah hesoh gentheina, gal le tol hin sosah ho hi koi hi ham. Thuphon bung 12 sung chu ivet na hile, vana gal akisat in, Michael le avantil ho toh, Diabol le avantil ho akisat uvin. Hichun Diabol le avantil ho in gal alal tauvin, amaho chu vana konin, van gama konin ahung kinolhan ahi. Chang 9-na chu isim a hile, chuin dragon len chu gul lui, Diabol le Satan kiti vannoi pumpi lhemlha a chu, ama chu leiya lelhah in aumtan ahi. Chule asolchah ho jong, hiche chu vantil gilou ho, anungjui ho ahin, ama toh lelhah than aum tauve. Hijeh chun, vo van ho, chule asunga cheng chengse, kipah thanom un, leiset le twikhanglen chu ada nauve, anti tauvin ahi. Leiset chu ada nahiuve, ahin tin ahi. Ajeh chu Diabol nahengu hung geisuh u ahitai. Phat chomcha bou anei chu ahen. Diabol in phat chomcha bou anei ahen. Lunghan chungnunga lunghang in, lunghang ahi, ati. Chutah chun gul chu numeinu, gul chu Diabol, Satan chu ahitan, numei chu Pathen mithengte aseina ahin, numeinu chunga chun alunghang in, amanu chilhah ho, koihem amanu chilhah, Pathen thupeh nit le Jesu Christa thu hettohsah jop, amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Chule achen, twikhanglen nel chunga agading tan ahi. Sopite ho, Diabol in, Satan in, leiset a hi phat chomcha anei e ti ahet jeh ahi, mi vallhum dinga hi nasatah a Pathen mithengte chunga lunghang a, Christa ajolal phatna chu amite chunga lunghang a gal abol ahi. Cross machanga chu Diabol hi van gama che thei nalai ahin, ahinla cross jouva Jesu Christa athia athokitna vana le leiset a thuneina jouse Pakai Jesu Christa achan phatna hi vana kona hung kinolha a, van gama mun anei talou jeh a chu leiset a hi lunghang a amite hi suhchimit ding tia hi, leiset hi holing ding, suhset ding agot jing jeh ahi, tosetna tamtah te ho hi lhung jing ahi. Ahinla anjo imu tauve, Pakai Christa mihepi lungsetna le venbitna jal a chu leiset hi apumpia Satan in aholing theilou lai, asuhchimit lou lai ahi. Hijeh chun Pathen ithangvah uvin ahi. Sopite ho, niseh in Satan in Pathen mite chunga hin gal abol jingin ahi. Lhagao gal hi ahat mama in ahi. Hijeh a hi leiset chunga hi lhagao va jong lheplhahna le Diabol doi a hi vannoi leiset pumpi hi alheplhah ahi. Hijeh chun sopi u le nao, loi le pai, tahsan chate ho jouse, Satan hin niseh a phat tin nidan tin a hi Pathen mite chunga hi gal abol jing ahi. Lhagao gal ahat in, lhagao gal ahat tengle tahsa gal jong ahat jin ahi. Ahile, hiche gal kisatna dinga hi mansa nahi nam? Christa lama chu pang ihi hinam? Gal jou Christa langa chu ipan jing hinam? Ahilouva le tunia hi lhagao gal, tahsa gal hephalou hela imul nalai nahim? Vannoi leiset hi akimsuh, akimsuh jingin mangthah ding, thi ding ahitai. Leiset chung hi akihot ling jing tan ahi. Ajeh chu Pakai hungna ding anaitan, Pakai nikho hi anaitan ahi. Achaina a dingin, sopite ho, Pathen in tu phatna dinga, phat nunung, ni nununga hin ibol diu poimo tah khat iseipeh uve. Thuphon bung 16 chang 15 na chun, Veuvin, keima gucha bangin kahunge, koi hile kihong jinga, sagoh a auma, ajachat akiphon louna dinga, aponsil kivet phat jing mi chu anunnom ahi. Hitobang lhagao gal hattah hi Pakai in na ponsil kivet phat in atin ahi. Itobang ponsil ham? Christa thisan a sop theng i ponsil, Christa chonphatna ponsil, chonset le thina galjona Pathen thokitna chonphatna hiche ponsil chu ahi. Sopite ho, tunia hi itobang ponsil na kivon em? Hijeh chun, imasang uva hin tosetna lentah, ling kihot nasatah, lingpi jouse, lingpi hung kihot ding ahi. Ahinla eihon vang ibitna diu adang aumpoi. Pakai ve jing u hitin, Pakai ngah jing u hite. Pathen in hiche video hin ve ho jouse, achaina chan hin ve ho jouse, phattheina boh soh kei tauhen. Akit tengle kimu kit kahse uvin, damsel tau hite.